mi hijo. Tristes contemplo a la par, oscuros los dos, vacíos, los dos callados y fríos, mi corazón y mi hogar. Ya todo es luto y pesar, lo que fue esperanza y flores que el ángel de los dolores cubrió con su ala sombría, la cuna en que ayer dormía el hijo de mis amores. Ayer todo era halagüeño, mirábame yo en sus ojos y huían penas y enojos ante su rostro risueño. Hoy me parece de un sueño, congojosa pesadilla, beso su helada mejilla. Le llamo con ansia loca y ni sonríe su boca, ni su ojo empañado brilla. Con infinita ternura, besando la frente al niño, mil veces quiso el cariño leer su suerte futura, hermosa y rica en ventura, se le fingía el amor. ¿Y quién pensara, oh dolor, que el ignorado misterio fuera que en el cementerio su vida cayese en flor? Una noche de repente, traidor, el croup se levanta y se enrosca en su garganta cual constrictora serpiente. La limpia y cándida frente horrible angustia refleja, que el mal sin piedad le aqueja, y como rígida soga, le aprieta el cuello, le ahoga, y hecho cadáver le deja. Como un toque funeral, vibra constante en mi oído el angustioso silbido de aquella asfixia mortal. Y como agudo puñal de hoja penetrante y fría, va rasgando el alma mía, metálico, áspero y seco, el indescriptible eco de la tos de su agonía. Presente está a toda hora, cuando se apaga su aliento, y convulsivo y sediento, se agita, retuerce y llora. La muerte ya le devora, y en honda mirada intensa, en que un momento condensa todo su fulgor la vida, el adiós de despedida me da con tristeza inmensa. No entiendo, hijo mío, no, por qué misterio terrible de algún destino inflexible te vas y me quedo yo. Para sufrir me dejó tan duras trances la suerte. Y a ti, cuando apenas vierte la aurora el primer rocío, viene a arrancarte, hijo mío, inexorable la muerte. ¿Para qué, si el huracán rugió con bramido ronco, respeta el añejo tronco y hojas y flores se van? ¿Para qué se quedarán sufriendo duelos prolijos en su pesar siempre fijos los padres cuando la suerte ha herido su alma de muerte robándoles a sus hijos? Con la alegre primavera del árbol las hojas tornan, vuelven las flores y adornan con su matiz la pradera. Si así también renaciera la felicidad perdida, ¿pero quién vuelve a la vida al que en el sepulcro cae? ¿Quién a mis brazos te trae otra vez, prenda querida? Dichoso del que aún ignora el acerbísimo duelo del padre que sin consuelo al hijo en la tumba llora, y triste del que devora mortal desesperación porque, tronchada en botón, cayó la ilusión florida, los hijos, luz de la vida, pedazos del corazón. Mas si después, hijo mío, estas heces de amargura que el labio temblando apura te diera el destino impío, si este hielo, este vacío, sintieras que en mi alma siento y en ti clava el tormento sus garras, ¿a qué mis quejas? Dichoso tú que te alejas del valle del sufrimiento. Y si tuvieras tal vez que atravesar el desierto a la esperanza ya muerto y ensangrentados los pies,
Si en la densa lobreguez rodaras al precipicio del mal y el crimen y el vicio mancharan tu frente hermosa, bien haya, muerte piadosa, mi terrible sacrificio. Bien hallas tú que entre flores reposas ya en dulce calma, sin que te haya herido el alma la espina de los dolores. Cual tierno canto de amores, como suavísima esencia, se evaporó tu existencia y pliegas las blancas alas, llevando intactas las galas de tu cándida inocencia. Adiós, temblando ya cierra tus ojos la triste madre, que un mundo de amor encierra. Yo, infeliz, sigo en la tierra, hollando zarzas y abrojos. Tal vez ni habrá quien los ojos me cierre cuando sucumba, ni llore sobre la tumba de mis mortales despojos. Ramón Gómez.